daha güçlü canlı gelsin. Canlı gelsin, daha güçlü. Sezgi'cim hoş geldin. Gelin hanım, siz hoş geldiniz. Biraz heyecan var mı? Hemen alalım sesini. Bekleyelim hemen. Efendim rica ediyorum, arka tarafta bulunan, lütfen bu tarafa alalım sizi. Karşıdaki misafirlerimiz de görsünler, rica ediyorum. O tarafı kapatmayalım. Böyle podyumun önüne doğru gelin. Sizin hazırsan hediye takdim edip dualarınızı söyleriz. Hayırlısı. Eyvallah eyvallah. We zijn speciaal uitgenodigd hier op een bruiloft van een vriend van ons, Mon Largo. Daarom zijn we hierheen gekomen. We gaan een beetje lekker feest vieren. Het is een Turkse bruiloft trouwens, dat is wel leuk. Ik ben al gediend. Dankjewel. Ja, het gaat eruit. Zoals